Ӟечбуресь, гажано эшъёс. Тани бызьылыны потӥ. Али мон улӥсько Саркуз гуртын. Малы ке шуоно, ваньзылы доразы пукыны кулэ. Мон но дорам пукисько. Озьыен, пукыса жадисько дорын. Соин ик малпай, та ӝытэ бызьылыны потоно. Кошкам кенер, кошкам ферма, кошкам гараж. Уж ӧвӧл гурт калыклы. Ваньмыз быремын. Инкуазез гинэ чебер. Таӵе сурет шоры учкыса, сюлмын туж вӧсь луэ. Кизнер палъёс вордскем шаеръёсы, бусы Какся, Бодья, Можга тыло. Вашкалаез тодӥсь-валасьёслы нимъёсады выжыосмы уго. Нимъёсады гинэ шат. Крезьгурен безмен шуръёс уг-а мадё туннэ? Оло, нош кыӵе мар дыре вордскем кырӟан али ӧвӧл вунэм. Мултан улос, Вишур но Асинер, Бемыж выръёс, Возьпум но Бызара. Выльдӥськомы меда выжыосмес шонер? Вордскем палмы уг лу меда арам? Пильга выжы, Чабья выжы, Омга. Ӟеч малпаса дыр лэсьтӥзы асьсэлы кар. Ваньзэ ик утьыны ӧм быгатэ уга. Оген-кыкен быре гурт котькуд ар. Быро гуртъёс, быре шат выжымы? Удмурт гуртын удмурт кылмы ни мурт. Укрын сётскы эше возьдаськонлы, Кизнер палъёс, аслад доред, удмурт. Дунне бадӟым. Уно мон котыръяй мадьяр но финн, эстон но пор калык, асьме выжы музонъёслы но ай мон вазьылӥ асьме удмурт кылын. Кылъёс уно, узыр мон эшъёсын, кыллы нош кыл, куке вал шат тушмон. Пӧртэм кылын кырӟай шаеръёсын, дор палъёслэсь ӧй йыромылы мон. Ӟечбур, Кизнер, тынад вордэм пиед, мон мӧзмыса дорад бертӥ туннэ. Коть мар ке но, вордскем палъёсытэк уг шунты сюлэмме.